tak smo došli do pravzaprav 5. zbirke, 4. kajkavske, a 3. v nizu, koju je izdali Hrvatske zagorske kajkavske društve i zapravo ona zapira tu moju zavičajnu kajkavsku trilogiju u jednu zaokruženu cjelinu. Tematski je ona naglašava iste zavičajnost sjećanja, svakodnevicu, habitus čovjekov, gdje smo, koji smo, kak smo. Pa krenemo s prvu popjevku. Prva popjevka, ter bomo prečitali pod naslovime Zakaj. Tolike dano jednake, sonce i veter menjaju se furt, nebe je nebe, pak dan, pak noć dojde na en pot i starost se primekne, širši od oka videčije krug. Mene vidim, predehnem male, zmikava mi se punktom, vteri se vpiram, a po glavi se vrtiju spomenki dragi i dalječni, kak oblaki drobni, bijeli, meki, šlingani i sivi i veliki, ki skrivaju sonce. Veter donaša i odnaša din don, angeluš pozdravlja Mariju, zvoni poldan. Male potem na 3 žlake zvoni mrtvečki zvon. Ljudi kričiju, pak močiju, v križ glediju, svijet se vrti okol, veliju. Još će duraju drevene hiže, zduraj i ti, legni i spi, spi do jutra, speć se svijet vrti. Žim se vrti i ti takaj i ne pitaj zakaj. Zrcale sliku ne pamti. Reka življenja tekoči polehke ali fletne, rivle se spred sebe i odnaša v nepoznate kraje. Na en pot postane močeča, kalna, nevideča, presehne vsakdaška življenjska prememba nova. Korite te, kar se zvedati daje, da na denu zrnčice zlata skriva i čuva. Tega radi guštoš je zaiskajne i muka i veselje i verovajne nagine življenje na srečnu stran. Ne ogledavaj se v vodi i ne smej se lepote, od lepote je skončali narcis. Slika nestalnoću daje, zrcale ju ne pamti. Voda sliku dale v nevidljive pošila, te kar mali signu mi dobrote, trepteči su znameni duše. Življenje za bližnjega smislenoću daje, menjaju se sence, trepečeju vlati trave, nevideči oku titraju su duše na lontaru za druge lude. Malari tu i tam predolžiju življenje zvana, videče čineći cajte i kraje i lude, i blažene i svete z nami živeče. Prevažna voda flek ne ostavlja, korite tak dolge traje, dočam kalna bujica drugi vodotok zabere, potočec je svedočec i nepotreben ljudem i silam, ke su ga zmislile. V cajtu vladajuće destrukciji duše, tu i tam čovjek zapiše da su okol njega bili dobri ljudi i stvari i da potihe ne stajaju pasmine, tradicija, šege i navade. V očajajnu samujaju poetuši nekteri, ludstve sagdan sej niš nudi, mali gvih dobrote na jezičeku vauge prevagu daje, potočec je presehnul, verujne, ufajne i ljubljena dobrota još će kak tak traje.
Pospana od spajna. Zmučena od vsega, pospana od spajna, praznine puna, da barem moram vrnuti dane. Dane, one tople, uzvišene dane i bez brige menjati se, kak vrijeme se menja i sličnost i smislenuča i pozabiti ščere i živeti za zutra do na kraj življenja svega. Zabadu budna se nam spajne, kak list sam na drevu brezgodišnje dobi, kak vine kaj je vsakem zrelem grojzdu, če ga pozobliš, gasiš same žeju. Zmučena, jedva čakam zutra, pozabila sam betek mladosti, kak kruža sam kot cvete po noči i detine gledejne z očmi frte v nebi, senam okovana ze zlatnimi lanci, v prahu zlatnem sedim, nezadovoljna z ludsku naravi, kao oče na silu pokoriti svijet, a za kakvu hasen. Dva frtali, tri frtali. Davni ovi vsaki dan zborne reči krampir bal. Dva frtali, tri frtali. Svijetli gombek na mundiru, topa balta čude žbiru. Boj svodira, kuj sa stekla, špancir ščav posrana mekla. Svijetla kmica, beli mrak, zobi gladni, suh požirak. Glis medene sjeli zrak. Pekel črni, nebeska dika, frtal kruha, figa v žepu. Na pol sirov, na pol gol, rep kurtasti, prazni stol. Beli pa žulek, kak coprija, bogčeve veselje, bedakova norija. Zblojeni ludi, paradajz baron, drop v rokami, šamrlin tron. Niti voda, niti krop, vsaka slama nije za šop. Ki bi bil nam vsaki dan bal, dva frtali, tri frtali. I moj deda imal je kojna i ja takaj. Moj dreveni kojnek nasajen je na 4 kotačem, z narisanim naglavkem, žvalami i črlenim sedlem. A de je koma, de su vojke hami, potpasi na remen za rude, štrajnge i vagir. De su kolazi s senskim lotrami, na lotrišću z levega kraja obješen lampuš i namotan povezni štrik i na žrti črlena krpa štop cajnik, takov je propis. Ozadaj na svore sedijo deček i pucica, deček pomalo žlajfa, da sprega ne bi potirala živinče, da se ne bi, ne daj Bog, blašče splašile, prevrnule kola, se potrle, vubile foringoša iz sebe, ne daj Bog takvega zlega. Druga zavčel, ki je v podsuše, sklojni su prislojnjeni na voglič, koruzni koš je pun koruze, na tere dečavric sedi, izbira štručeke i jenega po jenega hiče pod kole, veseli se dečec, kak žmeki kotač zdrobi saki štruk. Nesnoga malo, vraga nikoj se ne bi zmislil, vrag koji njega vlezel, kriči kumaška lička, dečec strela Boža v te pokla, koj to delaš, grozi se šmeka zgajnka. Hajt, idemo gija, no potegni, gija bista, hod, veha, auf nogu, curik. Na, spravi biščale, dome smo, hvala Bogu. Deri spregni blašče, daj mu hiti zobi, koruzu bu pokle zobal, vruće, ne mu dati piti. Bi pofuril pluča, male ga osmiči, ponje sopunice. Male sam se lecnula, to moj dreveni kojnik. Moj kojnik sproščajna na trškem vrhu. A ovega mi je vete na Jelačić plocu dal Mikuš z Bistriškega loza. Bogek, dragi, moj dreveni kojnik. Koj bi darovanemu kojnu gledal v zobe. Moj kojnik nije i ne bo nikdar potegnul kola.
niti pluk, niti brane, niti sejačo, kopačo, grinač, niti bu prevrnul brazdu. Moj kojnek nije nikdar kasal, niti galopiral, nije se hrzal, ni zbicaval. Nišći ga nije nikdar osebal, niti zajahal, niti su mu i neju čistili rok, niti ga doj potkoval, nišći počesal, sprel glivu, zavezal rep, niti pokril z gujnem. Moj dreveni kojnek nije se nikdar vroč vode napil, niti nebu. On ne zoble, ne je, niti pije, ne spi stoječ, niti ležeč z glavu hičeno na stran, kak da je padnul. Moj dreveni kojnek nije bil žrebček, a ne bu niti pastuh. Moj kojnek sproščena, moj kojnek za spomenik, da sam bila mala. I moj deda Mikulica imalje kojna. Dopelale deda kojna ze švarom linije z Galicije, tam je bojolza presvetlega kajzera 916. Odpelani su s cugem, mnogi nije došel nazaj. Moj deda se vrnul po svoje volje, na kojnu je rušil domov. Na Bistre je onda kojna imal same plebanuš i grof. I moj deda Mikulica. Poklon pod sajtu, deda je bil konjski mašijetar, imali smo i šlavunar, žnin smo se pelali na prošćenje. Dečecu su na vih na prošćenju kupili drevenega kojna i kola, a mene bebicu kraluši licitara. Vete sam i ja dobila kojneka na Jelačić placu. Mega dede zdavna nije na svijetu, v cijelem selu već nije njega kojna, još će male ne bu ni ludi, tu i tam čovjek. Dobri Bogik, sega bo sami ne ludi i kojnu, tak je znal reći moj deda. Ja je znal ili potrefil, tak je sejen. Kak seješ, tak ženeš. Vsakega srpna v žetvenu dobu vrnem se v deteču dob. Žetveni svetek, spomenik je na dan, da se žene, spomenik na časek lepote. Vidim bosu pucicu v robačice, kak teče po prašnem poutu v osterije naša ledina. Pucica lovi me te puha. Naša ledina sred pola, velika ledina zrele šelice i odmetek hrži. Hrž majka navijek posije da bi imala za povrijezla. Žnimi su vezali snope koruznice, šopnatega krova već nismo imali. Na ledine všenice žnačice, med njimi mo mama i majka. Zvoniju srpi i zlatne vlati oštre slame, kolike odrežeš, tolike pokne same. Sonce se već visoke zdigle, jedne ženeju, druge vežeju šenicu snope, hrž vritke, popijevaju, deda i tata slažeju rastave, po 8 snopu v rastavu. Put se žene, snehe i starice popjevajuć ženeju, lijepe, fletne, vragometne, besmrtne. Zmislim se njihovega življenja, veselja, tuge. I kak su zmed sebe bile slične kak šenične vlati, kolike slične, tolike drugačke, kak šenica na velike ledine. Vrukica rulim klas, čutim duhu zrelega zrina, duhu friške pečenega domačega kruha, duhu domačega tkanega ruha. No zopet sam tak mala, Bogu hvala. Vete sam splela venček od klasja, tak je znala ima majka. Našu ledinu letec drugi orjeju, meja je zaraščena, podal se grm šipka i kupinja, ali tiči popjevaju kak i negda. Tolika čujna lepota, pučporiče prepelica, čujti je trčku, sprhnula je splašena fazanjka. Pucica se ščupila hlad pod rakitu, v košaru z stroškem. Totu v opletenke je male sparenega vina, v demižonu mlačne vode, v politarke jošče za god 2 rakije. Pucica si je dijela venček na glavu, Metepuh je odletel,
Rastave čapaju foringaša i knoči mlatitvu, strnokosčevu i pokosili bujuće, neju. Jesen ga boju podorali, za prtulijetnu sejatvu. Pšenicu boju sejali na druge ledine, će boju.